Membru Parlamentu Nasionál enkoraja komunidade sira atu halo keixa bainhira iha membru governu balun halo ligasaun bee moos ho dalan ilegál. Deputada Cedelizia Faria dos Santos hato'o asuntu ne'e tanba konforme dadus ne'ebé BTLEP iha populasaun sira iha kapitál Dili, eis-membru governu balun, inklui sira balun ne'ebé daudaun ne'e asume hela kargu iha instituisaun públika, sei kontinua halo ligasaun bee ho ilegál. Tanba ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu ba komunidade sira atu halo keixa ba instituisaun kompetente, hodi labele fó impaktu ba komunidade sira seluk ne'ebé presiza tebes bee moos. Ha'u hanoin ida-ne'e ita hotu preokupa tanba ami halo fiskalizasaun, mós ami halo ami-nia vizita eleitores iha fatin barak, mós ita-nia komunidade la iha asesu ba bee. Dili laran de'it ita iha problema. Agora, ita-nia komunidade, ita-nia halo dada bee ilegál ne'e mai tiha ona iha tempu naruk tiha ona to'o agora, hanesan ema atu toman tiha buat saida. Bainhira ita atu implementa lei ruma ba ne'e, hirus ona dehan governu la ne'e, ida-ne'e. Maibé ha'u hanoin katak atu sira-ne'e, tanba ita seidauk mós kriminaliza buat sira-ne'e, lei, ya, betul, lei ita seidauk kriminaliza, fó hanoin lei, betul, lei. Entaun, espera katak aktu sira-ne'e ita bele kriminaliza espesifikamente para labele fó impaktu ba ema seluk. Sá tan membru governu ida mak nia komete krime ne'e, entaun se ita iha dadus kompletu, ita lori ba keixa nia iha BTL ou ba, ita ba Primeiru-Ministru para hodi aktu membru governu ida mak nia para labele fó impaktu ba ita-nia komunidade seluk, tanba ema barak presiza ba bee. Ne'ebé, ita-nia hotu se jornalista sira haree katak shooting hela ba, tau hela ba, iha média, tanba agora imi halo imi-nia pakote ne'e kapás tebes, entaun bele kontinua ajuda governu, ajuda ami parlamentu, para ita ba oin, ita bele haree saida mak ita ba. Lei mak ita tenke halo ka, dekretu-lei ka, parte balu ne'ebé mak ita bele halo, ou komunika ho parte seguransa sira, ema halo sira bele ba direta, foti asaun iha terrenu, ou ne'e ida-ne'e ita presiza servisu. Enkuantu tuir Dekretu-Lei númeru 4/2004, loron 11 fulan Fevereiru, hatuur katak rejime distribuisaun bee ba konsumu públiku la'ós mai husi BTLEP, maibé mai husi lideransa sira. Tuir nia, lideransa sira tenke obedese ba lei ne'ebé iha, tanba lei ne'e vale ba kliente hotu. Entretantu, totál kliente BTLEP daudaun ne'e hamutuk 15.000, no husi númeru ne'e, 9000 resin mak rejista ona iha sistema BTL, enkuantu restu ne'e sei liga bee ho ilegalmente. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.